Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mperbadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta. Arah Minggu kentate enda ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahen guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 213, ayatna si pemena, sibabai song leaderta. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari dage sibengketi kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kininggeluh, i bas gelar Jesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame, i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kata Kristus si dem alu kinibayaken, nggeluh man min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 saja. Berita perbahanen Dibata. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. Oh kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. Oh kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merana, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merana, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerina itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merana, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepa. O Tuhan, dosangku namburi matangku, guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap maka aku tinepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu dingen njagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata arah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 304 ayat si pertama. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedahNdu, enggo meluat kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bana, kerina kita si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanen si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan, i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 434 ayat si pertama. Kupuji Kam segedang geluhku, Kekelengen Tuhan, seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Ulangen 31 ayat 14 seh 22. Ulangen 31 ayat 14 seh 22. Iogeken kami man banta kerina. Tuhan, perentah Tuhan si pepudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je. I bas binangin embun si pajek deher pintun kemah e, nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia, melala mara si mesangat jadi man bana. Jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku Tuhan Dibatana lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibahanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda. Ajarkenlah man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah ia banci ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah ia me. Isembahna dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana, tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna, jadi saksi ngelawan ia. Sabap genduari pe ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken mberekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna." I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Seh jenda me ogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kuasa keleng ateNdu, itarukenNdu ka kami tetap ku bas ibadah kebaktin Minggu kami i bas wari sendah enda. Mejuah-juah kami kerina, tetap kami ermalem ate. Ipuji kami gelarNdu si badia, rende ersurak kami i bas kegeluhen kami. Sebab kataNdu bage pe keleng ateNdu enggo leben mereken kemenangen man kami. Kai kin si man kebiarenken kami? La lit kai pe. Sebab kuasa kegelapen, kuasa iblis enggo italukenndu i bas kematenndu i kayu persilang guna nebusi dosa-dosa kami. Bujur Bapa, katandu ialoken kami i bas erpagi-pagi wari enda, i bas kebaktin Minggu kami sendah. Ngerana Kam, enggo sikap kami megikenca. Pimpinen Kesah Si Badia, empengasup kami ngertiken katandu, bage pe makekenca i bas kegeluhen setep-tep wari. I bas Yesus Tuhan, reh kami ku adep-adepenndu si badia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas Minggu 10 Mei tahun 2020, minggu enda rikutken almanak gerejata GBKP igelari Minggu Kantate, ertina rendelah. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, iogeken kata enda man banta. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si padanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa, sebab si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la ikelengi kesahna seh mate pe. E maka, ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e enggo ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabeng ku inganna i taneh si melungen. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata, dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si enggo ipetangkas Jesus. Si jenda kata enda jadi perenungenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Siban lebe salam hidup sehat. Iperagaken kami, encakari iperagaken duka i bas rumah masing-masing. Jaga hati, jaga jarak, jaga iman, tetap semangat. Cubaken bandu. Bujur. Kai kapndu kitab i bas Padan si Mbaru si mesrana kal ngertikenca? Ya, payo. E me kitab Ketangkasen. Tuhu, ngogesa maun labo terantusi kitab e, sebab mbue kal i je simbol-simbol ras pe kiasen-kiasen. Janah ngeri-ngeri pe kerina kita ngogesa. Lit naga, lit kertak api, lit si, ya, la terkonkretken kita i bas nggeluh enda. Saja si penting, inti utama i bas kitab Ketangkasen e, maka i bas kedungenna Kerajaan Dibata me si menang. Tapi sope e jadi kerina lit peperangen rohani. Sebab labo manusia si man lawanenta, tapi kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, kuasa doni si gelap enda, ras kesah si jahat i bas ingan si meganjang. Enggo isehken oleh Paulus i bas surat kirimenna man jemaat Epesus 6 ayat 12. E maka ikatakenna pe tole terbagesen payo sieteh kal. Wari-wari enda jahat. Iblis terus erdahin guna nipu, nebu-nebu, ras engkernepken manusia. Alu akalna si jahat erupaya ia nerang kita manusia. E maka si paling penting, aruslah erjaga-jaga, gelah ola terpedaya akal iblis si jahat e. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, secara umum Kitab Ketangkasen ngajarken si ngogesa, gelah ngidah kai si la idah mata kula, mata jasmani, tapi alu mata kiniteken, mata rohani. Sebab si idah mata kula e me uga galangna ras ngerina gegeh iblis e, i bas ogenta ndai igambarken alu naga si merawa, si berusaha nelen diberu e. Janah singet tujun iblis e sada ngenca. E me guna nerangken manusia ras keleng ate Dibata. Si erbanca turah kebiaren ras putus arapen. Tapi mulihi, Kitab Ketangkasen terbagesen atena encidahken kai si idah mata kiniteken. E me, Dibata si ngkelini bangsana i bas Yesus Kristus. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Wari Paskah si enggo siibentasi kita i bas kemenangen si enggo ilakoken oleh Kristus. Ia enggo naluken kuasa iblis arah kematenNa i kayu persilang, ras kekeken Kristus enggo jadi, kita kerina enggo jadi kalak si merdeka, sebab kerajaan kegelapen enggo italuken. Tercatat e pe i bas surat kirimen Paulus man jemaat Kolose 2 ayat 15. I kayu persilang Kristus ngerampas senjata kuasa-kuasa ras pemerentah si la teridah e. IbahanNa si e jadi dedahen kalak si nterem alu maba kuasa-kuasa e selaku tabanen i bas araken-araken kemenangenNa. Semaka i bas si enda kerina tuhu-tuhu kita lebihen asa kalak si permenang erkiteken Kristus si erkeleng ate man banta. Malem tuhu ateta, kita adalah anak-anak Tuhan yang hidup lebih daripada pemenang. Pustaka Si Badia ngataken maka iblis e me dibata palsu jaman enda. Tapi enggo italuken Kristus Tuhanta. Iblis banci saja merentah doni enda, tapi labo banci merentah kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. Teridah ketangkasen si isehken Tuhan man Musa ras Josua i bas ogenta ndai i bas Kitab Ulangen. Catatken kami secara sederhana kai si isehken paksa si e. Genduari suratkenlah ende-enden ras ajarkenlah man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingku man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo kupadanken man ninina. I jah banci idatkenna nakan bagi ate-atena, janah nggeluh ia i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu, e maka melala me mara jadi man bana. Tapi terbagesen, si ate isehken Tuhan arah Musa ras Josua, tulisken ras ajarken ende-enden enda, gelah tetap iendeken sinusurna jadi saksi ngelawan ia. Sebab genduari ope denga kutamaken ia ku negeri si kupadanken merekenca bana, enggo kueteh perukurenna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Perukuren manusia si terjeng ngidah kai si idah matana cine. Secara umum, bagem kehidupenta genduari enda pe. Si erbahanca e me kita bene seh rasa lalap. E teridah kal i bas kegeluhen si dekah, i bas kegeluhen si malai, ope Kristus mate i kayu persilang, kita kerina budak Iblis. Iblis merentah erkuasa i bas kita. E ngertikenca maka dosa pe ngkuasai kita. Janah tergejap kal e. Subuk e i bas sakit pinakit, kemiskinen, kematen, ras si debanna. Si rehna i bas Iblis nari si ngkuasai manusia i bas kegeluhen si dekah. Tapi bujur ninta man Tuhan i bas Jesus Kristus, si enggo erbahan Iblis talu. Mulihi singet wari Paskah. I bas minggu-minggu kenca Paskah enda pe tetap ipersingeti kita e. Tuhan enggo mereken kemenangen man banta, keselamaten, janah kegeluhen kekal. Saja, seh genduari enda pe ntahsa mbue denga nge si ilakoken Iblis e guna mbiar-mbiari kita, melemahkan, menghancurkan kita. Tapi selaku anak-anak Dibata si enggo nggeluh lebih daripada pemenang, kita lanai mbiar. Ende-enden sekolah minggu ngatakenca e, "Tiada lagi gentar hatiku, siapakah yang dapat melawanku? Tidak ada." Sebab Tuhan enggo mbebasken kita i bas kuasa dosa nari. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, perbeben geluh. Tahsa e sakit pinakit, kematen, perekonomian, lanai jadi kebiarenta. Tapi i bas paradigma baru, kegeluhen si mbaru, uga kita mengelola kegeluhen enda rikutken kinitekenta. Lanai kita iguro-guroken Iblis alu penebu-nebuna si guak. Kembali ingetken kami, Iblis boleh memerintah dunia ini, tetapi tidak akan pernah memerintah, menguasai anak-anak Tuhan. Si inget kal e. Peristiwa pandemi corona, iakap kami secara sederhana labo jadi kebiaren e man banta. Tapi justru enda jadi perenungen, refleksi. Piga-piga teman ngerana bahken ndai pe i bas mbenaken ibadah enda, Mamreta, si jadi song leader, mbereken penggejapen ras perenungen, pemaknaan, si akap kami cukup amat mendalam. Bahwa kepeken pandemi corona enda encidahken maka labo lit gegeh ngasup pentar bayak pemeteh manusia. Kerina kita adalah makhluk yang terbatas. Kondisi si uga pe kepeken dungna seri nge kita kerina i adep-adepen pandemi corona enda. Kerina kita arus i rumah, stay home, jaga jarak. Janah si terbagesen si banci siidah. Arah peristiwa pandemi corona COVID-19 enda pe encidahken labo muat belinna musuh e, tapi kitik pe ergegeh kal. E pe nampati kita lanai meremehken kai pe i bas nggeluh enda. Sebab bukan hanya small is beauty, tetapi small is strongest. Luar biasa. Pandemi enda mbabai kita erbuena rukur uga kita njaga alam enda. Ya. Sebab piga-piga analisa si cukup valid, si banci sibegi ras sioge lewat media sosial, maka menurut mula asalna virus enda rehna i bas binatang nari, e me kelelawar ras terenggiling. Teringet aku minter kebiasanta kalak Karo, ya. Secara, ya, umum, mbue kita mengkonsumsi enda alu sada kalimat bahwa e adalah obat. Tetapi terakhir enda adi kami anak Sikeben, daerah Sibolangit, Sada batang kayu si lanai maksimal kal produksina e me kap durin. Urai punya urai penyebabna kai, erkiteken enggo mbue kal si nampati batang durin e guna banci ikawinken oleh sada binatang, e me kap kelelawar, si lupa kal aku bahasa Karo nari, kuakap sieteh e. I bas perdalanenta ku Kabanjahe, banci sidah e sepanjang Deli Serdang. Dijual, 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 ikerangkeng ia i bas sada karang. Idayaken e. Pedih. Ya, itu ya. Kai? Bengki. Wah, hebat e. Bengki. Nyatana menurut catatan, virus itu berasal dari binatang. Adi singet minter ka kalak si sangat begitu kuatna guna menyuarakan kalak ula mbue mengkonsumsi daging. Ya. Situhuna memang iakap kami e patut kal jadi perhatianta. La saja e, i bas kinata fakta sosial kehidupan bermasyarakat, ternyata arah uga kita ngalaken pandemi corona enda pe lit si idah biak-biak manusia. Semakin tampak siapakah kita ini. Alu catatan, ada orang-orang yang mencari kesempatan dalam derita orang lain. Singet e ari? Mbue jelma nimbun masker, nimbun sanitizer, bahkan nimbun sembako alu tujun keuntungan diri sendiri. Lit ka deba si lebih agak-agak ekstrim menurut kami. I bas penampat si isehken bantuan sosial, baik i bas pemerintah nari, bahkan bantuan diakonia-diakonia si lit i tengah-tengah gereja atau pe LSM-LSM, si enggo sangat enda bergerak begitu amat hebatna, lit nge deba si tuhuna labo kin min aturna patut ia ndatken penampat e. Tapi nyatanya, ia ka me je si ndatkenca. Padahal dia masih memiliki banyak aset. Jumana mbelang, rumah kos-kosenna mbue, motorna lit piga, tapi tupung gereja berbagi penampat e, gelarna pe tercantum ka i bas. Menjadi perenungan ulang. Menjadi refleksi ulang. Tek kal kami, anak-anak Tuhan tidak hanya sebatas riahen denga siakap ngalo ngasangken mere. Mari, kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Kantate. Minggu Rende. Endekenlah ende-enden si mbaru. Pujilah Tuhan, erkiteken kemenangen e enggo jadi sikerajangenta. Perjuangenta adalah perjuangan dalam kemenangan. Persoalen, kiniseran, perbeben, kesulitan, bahkan kematian. Bersama dengan Tuhan, kita sudah berada di pihak yang menang. Kai dage si banci sikerjaken kita? I bas kemenangen kiniulin, i bas kita rende ende-enden si mbaru i tengah-tengah kehidupenta. Alu sederhana, lebih banyak lagi mengambil waktu, sebab memang sungguh-sungguh lit kal waktuta. Pakailah dengan begitu amat baik. Tandai dirita i adep-adepen Tuhan. Ulanai kita ngukurken dirita jine. Enggo meriah kal siakap nampati, subuk i bas kata bage pe i bas perbahanen. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari sendah enda ndai, kami pe ndatken sada, kai, ceramah i bas dosen kami i STT Jakarta nari, mengungkapkan trauma luka menghadapi virus pandemi COVID-19 enda. Kai si utarakenna? Hal si perlu isikapi oleh gereja. La saja terjeng lit ngawan-ngawan ni perpulungen si enggo teridentifikasi, misalna terkena virus e, atau lit ngawan-ngawan perpulungen si enggo terkena dampak akibat pandemi enda, baik e secara ekonomi, sosial, bage pe mungkin i bas budaya. Tapi si perlu iperdiateken nina bahwa peristiwa enda enggo menjadi sesuatu persinget man banta guna masa yang akan datang. Bahwa pengalaman hidup kita bersama genduari enda, i bas situasi ketika itu adalah privasi kita dibukakan di hadapan umum. Lit situhuna je kebiaren, kecemasan, kekhawatiran. Si dalam tanda petik, ketika ada solidaritas bersama, saling menguatkan dan saling mengasihi. Trauma-trauma luka pandemi COVID-19 enda, yakin kal kita, jikalau pe pada saat waktu akan mencuat ke atas permukaan, tetapi kita boleh menghadapinya dengan penuh iman percaya man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, pengalaman kehidupan si enggo sialoken kita i bas paksa enda iakap kami adalah pengalaman kehidupan yang sangat-sangat berharga. La secara kebetulan peristiwa enda jadi i tengah-tengah kehidupenta, tapi terbagesen arah peristiwa enda mata kinitekenta tetap ngidah alu tajam. La terjeng mata kulata, tetapi mata kinitekenta keleng ate Tuhan. Bagi Israel si ibabana seh ku bas taneh perpadanen, ingan senang, sampur dadih ras tengguli. Tetapi ketika Israel tidak patuh dan taat kepada Tuhan, mara reh nderpa ku tengah kehidupen. Labo ate kami ngatakenca bahwa pandemi corona enda adalah mara si rehna i bas Tuhan nari, tapi adalah refleksi ulang dalam kehidupan keberimanan kita. Ise pe kita. Termulia Dibata, mari tetap peristiwa si inanami kita genduari enda lit gegeh si ibereken man banta. Ada nyanyian baru, keselamatan, kemenangen si enggo sialoken kita. Rendelah i bas nggeluhta. Amin. Mari ras kita ertoto. Kam Tuhan si tetap mereken kengasupen man kami, ngidah uga belinna keleng ateNdu, janah mengaplikasiken keleng ateNdu e i bas solidaritas kinirsadan kami i tengah-tengah doni enda, menembus batas ruang, menembus batas-batas suku, agama, ntah pe ras. Sampati kal kami kerinana jadi terang i tengah-tengah kehidupen, sebab kemenangen enggo jadi sikerajangen kami. Termulia Kam Dibata Bapa, i bas kerina ende-enden si mbaru si iendeken anak-anakNdu, la saja i bas kata-kata, tetapi pe i bas perbahanen. I bas Yesus Tuhan reh kami erpengendes. Amin. Mari raduken kerina kalak Kristen i bas kena paksa ras ingan i babo doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta i bas kebaktin mingguta sendah, sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si mpegegehi kita i bas kita nehken persembahenta. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 471. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Sinasa si lit i bas kami, Kam kap Tuhan si mada. IberekenNdu e, ipercayakenNdu e man kami guna banci ipergunaken kami, ikelola ras ikembangken kami. Arah e pe tetap Kam Dibata si ermulia. Bujur Bapa, ise kin kami enda, enggo iberekenNdu kesempaten man kami jadi alatNdu mpermuliaken Kam i bas kerina dampar geluh kami. Aloken dage persembahen kami enda bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Jenari pe pasu-pasuNdu tetap maler. Terlebih pe nandangi kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujur. Pasu-pasu i bas kerina kai si jadi pertoton ras perjuangenna. Anem gia sekali, peristiwa pandemi enda mbue mengubahken aktivitas kehidupen kami, terlebih pe i bas dahin-dahin kami. Tek kal kami, Tuhan tetap memelihara kehidupen kami. Tole Bapa, erpengendes kami kerna kerina ngawan ni perpulungenndu khususna i tengah-tengah gereja kami GBKP kilometer 8 enda. PersadakennDu kami tetap i tengah-tengah kegeluhen kiniteken kami. Jabu-jabu kami pe kerina tetap menjadi gereja si kitik. Tetap tutus ate kami ertoto, beribadah, janah teridah kal ulih ibadah kami e, i bas kami nggeluh erkeleng ate sada ras si debanna. Sekalak perbulangen enghamati ndeharana, sekalak ndehara engkelengi perbulangenna, janah tek kal kami, anak-anak pe tetap erkehamaten man orang tua. Bapa nande pe la mpesega-sega anak-anakna. Bujur Bapa, ertoto pe kami kerna ngawan ni perpulungen si kune tahsa i bas paksa genduari lit i bas keadaan sakit, subuk irawat i rumah ntah pe i rumah sakit, ntah kai gia pinakit e, tek kal kami, tangkas kerina man bandu. Dadaken tanNdu si melias, berekenNdu tetap gegeh, si erbanca semangat ia ngelawan pinakitna, tutus ia ertambar dingen tetap iman kinitekenna bahwa ia banci ipepalemken i bas sakit e nari. Bage pe nandangi kerina keluarga si ngadep-ngadep, tetap iberekenNdu ketetapen ukur, erlayas pusuh ukurna, guna banci ngerawat, ndampingi, memotivasi kekelengen e kerinana. Bage pe Tuhan, ertoto kami i tengah-tengah perpulungen enda, dikune pe lit senina turang kami si sungguh-sungguh mbelin baban ntah pe persoalen kehidupen si inanamina genduari e. Ntah sa e erkiteken dampak pandemi corona enda, si erbahanca kehidupen perekonomian si sungguh-sungguh susah niakapna. O Tuhan, tek kal kami, keleng ateNdu mbereken gegeh man bana. Janah keleng ateNdu e pe tek kal kami icidahken ngawani perpulungen ka i bas kami nggeluh si sampat-sampaten, sehingga baban si mberat e banci menahang. Erkiteken igejap kami, kerina kami enda e mekap ringring kula ni Kristus, saling menguatkan dan banci kami si sampat-sampaten. O Tuhan, mindo kal kami, gelah kerina e pe banci iaturken alu mehuli, sehingga penampat e pe sungguh-sungguh memang menjadi sukacita, kebaikan i tengah-tengah kegeluhen i ja perpulungen e ngelai. Bujur Bapa, kerina kemahenNdu pe pertua diaken pandita kami, bage pe kerina pertua diaken emeritus, sampati kerinana, gelah kami pe terus banci mendorong bage pe nehken pengajaren-pengajaren anem gia sekali la banci kami pedempak ayo jumpa ras ngawani perpulungen. Tapi lewat media sosial si lit i tengah-tengah kami, baik e WhatsApp kami, Instagram kami, Facebook kami, ntah pe telepon kami, si banci menguatken kerina perpulungen i bas situasi keterdendenen si bagenda rupa, sehingga tetap i bas kiniteken, tetap i bas ermalem ate. SampatiNdu pe kerina kemahenNdu e, gelah ia pe tetap erlayas ukurna i bas kai si arus ilakukenna. La saja menjadi bapa ras nande i tengah-tengah jabuna, tapi pe iingetna maka ia bapa ras nande i tengah-tengah perpulungen, si ermakan ia i bas perpulungen e. Bujur Tuhan, ertoto pe kami kerna situasi negara kami bas paksa genduari enda. Erbage-bage kebijaken si enggo ibahan pemerintah kami, si alu tujun gelah virus enda banci tuhu-tuhu teratasi i tengah-tengah kehidupen kami. La erbagesna dampak-dampak si akan ialami kami. E maka bahan dage, kerina kami pe patuh nandangi kai si tetapken pemerintah kami. Hidup kami alu disiplin, ijaga kami diri kami, janah berusaha pe kami guna banci njagai jabu-jabu kami. Terlebih mbages tek kal kami, ketika kami enggo mampu njagai diri kami, njagai jabu kami, kehidupan masyarakat pe pasti akan terjaga. Bujur Bapa, berekenNdu hikmat kebijaken man kerina pemimpin kami, pemerintah kami mulai tingkat pusat seh ku bas tingkat daerah, terlebih i bas ingan kami tading enda sekalak-sekalak. Bahan dage, sungguh-sungguh pemerintah kami menjadi pengayom bagi kami. Endam pertoton kami, terkhusus pe nandangi senina turang kami si berada di garda terdepan i bas penanggulangen COVID-19 enda. E mekap kalak si erdahin i bas bidang kesehatan, dokter, perawat, bage pe tenaga sukarela, si enggo mereken dirina, pemetehna, keterampilen, keahlianna guna banci ipakeken Tuhan i bas peristiwa pandemi corona enda. Jaga kawali kal ia, Tuhan. Kam jadi perisai si erbanca ia tetap terkokoi. Tugas tanggung jawabna tetap ukurna ngasup ia ndalankenca. Bage pe kerina keluarga-keluarga si itadingkenna i bas jabu-jabuna, jaga kawali, peliharakenndu e, sehingga setiap hal si nilakokenna, setiap karya si nibahanna adalah kebaikan bagi kemuliaan Tuhan ras kebaikan untuk kegeluhen enda. Bujur, Bapa, endam pertoton kami, Kerina kami si muat bagin pe i bas ibadah live streaming enda. Pasu-pasundu kerina, kerina kekelengen kami Mamre kami. Serayandu pertua diaken kami, bage ka pe ras anak kami Permata. Kai si enggo ilakoken kami enda jadi persembahen si merim i adep-adepenndu. Pasu-pasundu, sebab enda me kami kerinana, metunggung kami ngadap ku lebe-lebendu, erkiteken perkuah atendu saja nge. Reh kami, i bas Yesus Tuhan, pematang tuah kegeluhen kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu, atanken aku tetap ngenanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Sipuji Tuhan alu rende Kitab Ende-endenta nomor 381. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakeken geluhndu mpekena-kena doni enda. Guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Demi dingen pekena-kena doni enda, guna kemuliaan gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam, seh ku kedungen zaman. Amin. Bujur ikataken kami i bas runggun gereja nari, selamat wari Minggu man banta kerina, Dibata si masu-masu kita kerinana. Sekali nari kataken kami bas runggun gereja GBKP kilometer 8 nari, mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu kita. Bujur.